Sagrado Corazón, sé todo para mí, no busque yo consuelo más que en ti. A las puertas de tu corazón vengo, llamo y espero. Queridos amigos, en el mes de junio le dedicamos nuestra oración, nuestro seguimiento al Sagrado Corazón de Jesús. Con nuestra oración, con nuestras peticiones, pedimos por nuestra patria, pedimos por nuestras familias, pedimos por nuestros enfermos, pedimos y ponemos todas nuestras intenciones hasta el Señor, hasta su corazón, que llegue, se apiade de cada uno de nosotros y nos regale su misericordia. El corazón sagrado, el llagado y martirizado por nuestros pecados, que sean luz para vivir solo en Dios, luz para caminar de acuerdo a los preceptos que el Señor nos propone en el día a día. Queridos amigos, nuestra meditación para este día 14 de junio, Jesús, que viniste al mundo a sufrir, pero antes debías con nosotros convivir. El niño de Nazaret, el hombre del Calvario, en el silencio y la mortificación, cumplías la voluntad del Creador. Solo hablaste para enseñar, aconsejar, para mostrar al Dios de la vida, el Dios de la verdad. Pero hoy, Señor, a todos nos gusta hablar, todos creemos que sabemos, a pesar de que estamos en el desierto. Cine, televisión y permanente conversación han quitado de nuestro corazón ese lugar que necesitamos para encontrarnos contigo. No queremos oír, solo queremos hacernos respetar, hemos perdido el don de escuchar, somos sordos de corazón. Y tú, Jesús, permaneces callado porque ya has hablado. Y aun cuando hoy quieres con nosotros conversar, no te queremos escuchar. Nos estás esperando como en el Calvario, pero te seguimos abandonando. ¿Sabes, Señor, lo que yo creo que ocurrió? Te hemos sacado de nuestros templos, de nuestros colegios, de nuestras escuelas, de nuestras casas. Y en tu lugar nosotros mismos nos hemos puesto como los más importantes. Oh Señor, permítenos sentir en nuestro corazón el amoroso susurro de tu Santo Espíritu, de tus palabras que nos hablan y que nos llaman a la escucha, para que estos sordos que somos nosotros en este siglo XXI volvamos a conversar contigo y sobre todo, Señor, que podamos cumplir tu divino querer, haciendo el bien, que podamos repetir: Señor, habla porque tu siervo te escucha. Enamorándome de ti, mi amado Jesús, oh amadísimo, oh piadosísimo Sagrado Corazón de Jesús, dame tu luz, enciende en mí el ardor del amor que sos vos, y haz que cada latido sea guardado en el sagrario para que yo pueda rescatarlo al buscarlo en el pan sagrado, y de este modo vivas en mí y te pueda decir siempre sí. Amén. Eres mi amor fiel y verdadero. Tú eres el amor que me amó primero. Tú eres mi amor fiel y verdadero. Amor que me consientes, amor del bueno. Todo lo que tú me das, nadie me puede quitar. En tus brazos tengo paz, tú mi libertad. Siempre
divino. Corazón, corazón, corazón de Dios. Guárdame junto a ti, no me sueltes nunca. Corazón, corazón, mi divino amor. Corazón, corazón, corazón divino. Corazón, corazón, corazón de Dios. Guárdame junto a ti, no me sueltes nunca. Corazón, corazón, mi divino amor. De mis amores, dueño de mi alma. Si tú estás conmigo, no me falta nada. Amor de mis amores, dueño de mi alma. Abrázame a tu pecho, fúndeme en tus llamas. Todo lo que tú me das, nadie me puede quitar. En tus brazos tengo paz, tú mi libertad. Quiero amarte siempre, siempre, adorarte siempre, siempre y cantarte siempre, siempre, cada día más. Quiero amarte siempre, siempre, adorarte siempre, siempre y cantarte siempre, siempre, cada día más. Corazón, corazón, corazón divino. Corazón, corazón, corazón de Dios. Guárdame junto a ti, no me sueltes nunca. Corazón, corazón, mi divino amor. Corazón, corazón, corazón divino. Corazón, corazón, corazón de Dios. Guárdame junto a ti, no me sueltes nunca. Corazón, corazón, mi divino amor. Corazón, corazón, corazón divino. Corazón, corazón, mi divino amor. Queridos amigos, la florecilla para el día de hoy: hagamos una jornada de silencio, tanto exterior como también interior. Así nos alejamos del ruido del mundo para poder escuchar la voz de Dios. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad así en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. Y no nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia. El Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Sagrado Corazón de Jesús, en vos confío.
corazón, el más puro y más santo, corazón de mi dulce Jesús. Tú eres siempre mi dicha y encanto, tú eres siempre mi paz y mi luz. Tú eres siempre mi dicha y encanto, tú eres siempre mi paz y mi luz. Queridos hermanos, estamos concluyendo nuestro momento de oración que le dedicamos al Sagrado Corazón de Jesús. Confiamos plenamente esta devoción dentro de la Iglesia, siempre tan rezada, tan pedida. Así también nosotros hoy, de lo más profundo del corazón, confiando en su misericordia, rezamos por nuestras familias, por nuestros enfermos, agradecemos su gran misericordia. Y por eso, pidiendo su bendición, les dejo esa protección que solamente el Señor nos regala por medio de su gracia. Que la bendición de Dios descienda sobre todos ustedes por intercesión del Sagrado Corazón de Jesús. El Padre, el Hijo y el Espíritu Santo. Amén. Oh Sagrado Corazón, sé todo para mí, no busque yo consuelo más que en ti.